Hôm qua nó kéo cả ngày hôm nay rồi. Hôm qua kéo một ngày, hôm nay kéo một ngày rồi. Chưa bắt, chưa biết được so đo bây giờ. Koj me me los koj txhob zuav, zuav ko. Me tub, ko. Ko. Koj tsis zuav mas ntxov tus koj. Ntub pum hab las. Nyob ko ne. Koj mus tsab nyias saib muab zuav los koj txaus koj mus qha nyias. Koj mus tawm qha nyias muab zuav los koj txaus nyias mas. Lub fam, Khuam no. Khuam no. Tseem, mus los mus los xwb dlha. Mus los mus los xwb. Mas tau so. Mas, mas. Mas, mas me no nyi so as. Muab sawv daws nyi, mas ib los tus neeg.